Muntu utunze umuduga canke ipikipiki, ukaba wifuza kuvyandikisha ku izina ry'uwundi nk'uwuguze, bimwe bita transfert, canke ukeneye impapuro ziranga ico cuma nka duplicata na carte rose, eka ndetse n'ibindi nko guhindura ivyo ikora canke irangi ry'umuduga canke ipikipiki yawe n'ibindi, kuva ubu ntibigikenewe ko wirigura aja gutonda umurongo mu kigo OBR i Bujumbura. Ubu biroroshe. Ibyo byose ubu bisigaye bikorerwa mu ntara za ruguru nka Gitega, Ngozi hamwe na Muyinga. OBR ikora neza mu kutworohereza. Wibuke ko ugurishije imodoka canke ipikipiki utegerezwa gushika mu kigo OBR gusinyira uwaguze, ukaza witwaje icemeza ko udaheranya amakori mu kigo OBR, ariyo attestation fiscale, hamwe na carte rose y'ico cuma. Uwaguze nawe azana fotokopi ya karangamuntu n'iya NIF, ifoto nto y'umucanwa, akariha n'amafaranga 40,000 ku modoka n'25,000 kw'ipikipiki. Ufise icyo ubaza, hamagara ku nimero itariha y'ikigo OBR 500 ukoresheje umuhoro uwo ari wo wose mu masaha n'iminsi y'akazi. Iyo nimero yashyizweho kugira ngo.